Thank you, Pastor Proby, for this opportunity once again, and for our Patriarch, si Dayto yung Arabi. Kat si tatakder tayo matlang kakabsat at kararag tayo. Apo agyaman kami, ti Dayto yung Arabi, iti nagmalama po Diyos nga panangipreserba mapo kada kami. Kat panangipay mo iti piksa, kan parabor tapno iti kastak at makapagtipon-tipon kami kadagiti lugar nga yami apo, agdayaw keng ka iti kan kanta ken panagkararag. Dawatag nga rod o Diyos ng isaganam digiti puso mita ta, kas panakaipaay, panakaited dito sa mensahe apo nga insaganam para kada kami, tulungam digiti kakabsat agdengeg, si katimangted kadakwada iti parabor, kan panakaawat apo, kan uray pa iti adipon mo, si katipangitaklinak apo, dito yung abanag kan aramid, help me dear Lord as I share your word to your people. Dadagito iti kararag mi, tinagan niya po mga Jesus. Amen. You may please be seated. Thank you very much. Okay, so is everybody ready now? So I hope that you have your Bibles with you, your notebook, alright, and syempre yung ballpen, okay? Kasi walang silbi yung notebook kung walang ballpen, alright? Okay, so deto'y panagbiag tayo itatag kakabsat, iti pasamak, iti panagbiag tayo, parang napakahirap mag-focus sa isang bagay. Mga gawain sa buhay, responsibilidad sa buhay, duties sa buhay, ay parang napakahirap mag-focus. Hindi natin alam kung ano yung uunahin natin, hindi natin alam kung ano yung ipra-prioritize natin. That's the reason why sometimes because of the multi-tasking that we have in life, it's very hard for us to focus and at the same time to make priorities in our life. Pero ako po'y naniniwala na sa bagay na ito ay hindi po yun ang nagiging dahilan upang sa gayon ay ma-out-focus tayo, alalahanin po natin na tayo po'y anak ng Diyos, alright? Kung yung mga tao sa mundo ay nagagawa nilang ayusin yung buhay po nila, yung mga bagay-bagay sa buhay nila, I believe na tayo po bilang anak ng Diyos ay mas dapat po sana na tayo ay mas maayos po natin yung buhay po natin at yung mga bagay-bagay sa buhay natin. Bakit? Kasi meron po tayong Diyos, mayroon po tayong Bible, mayroon po tayong pastor, na hindi lamang umaalalay sa atin, hindi lamang nagtuturo sa atin, kundi nananalangin pa para sa atin. That's the reason why sa gabing ito mga kapatid, ay gusto ko pong makatulong po sa inyo sa pamamagitan ng mensaheng ito upang sa gayon, kung kahit gaano ka-busy yung buhay po natin, ay nagagawa pa rin po natin yung mga bagay o mga prioridad sa buhay natin. Upang sa gayon ay hindi po tayo mawala, upang sa gayon ay hindi po maging chaos yung buhay po natin. At isang bagay lamang ang nakikita kong pwedeng makatulong yan sa atin. Yan ay walang iba kung hindi yung ating panalangin, yung prayer life. Because yung panalangin po natin, isudayta itimang tulong kada tayo, tadayta kat isutiwagas, nga umasidag tayo ti Apo, dumawat iti tulong ti Apo, panangiturong iti Apo, ken uray pay iti panang pabilag iti Apo kada tayo, kadagiti anyaman nga banag, nga aramiden tay iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Okay? So muna ti amin, maawatan tayo nga ti bagi tayo ket adda limitasyon na. Ti panunot tayo adda pagpatenggaan na. Ti pigsa tayo adda pagpatenggaan na. So with these truths that I have given to us, with these truths I believe na alam natin, mamati kayo matlaan ka di kakabsat nga adda pagpatenggaan ti pigsayo. Sino kada kayo dito itatangarabiti na banbannog? So kayat nangasawan, adda pagpatenggaan ti pigsam, di ngamen. Ngam apay nga adda ka dito ita. Deta ti makunko na nga parabor iti Apo. Taday ti parabor ti Apo, isupay ti man anay nga mangpabilag keng ka, di panagayat mo iti Apo, tapno maaramidam, di banag nga, han nga kabailan nga maaramidan, iti mir nga flesh, no di beyond the flesh can do, which is the grace of God
we can do these things. Okay? Isu nga deta kakabsat, nga daytoy panagbiag tayo, laksid kadagiti kinaado, nga panunutan tayo ti panagbiag, daytoy panagkararag, ket isu iti maysa nga banag, nga mangted kada tayo iti bangar ken inanama. Mangted kanya tayo iti nananay nga rason, tapnon ti kastagat maurunus tayo, dagiti bibiyag tayo, kan maiplastar tayo, dagiti dapat nga maiplastar iti panagbiag tayo. So nga ito nga makita tayo, nga ti panagkararag kakabsat ket san nalaeng nga balbaliwan, iti sitwasyon ti panagbiag mo. Mamati kayo kideta. Prayer does not only change your situation, but prayer changes us well. Hanalaeng nga balbaliwan kano ti sitwasyon mo, no di kaddi, sika nga umuna, uno sika nga mismo, nga agkarkararag, ket mabalbaliwan pay. So nga makita tayo dito yung kakabsat, nga no kasano nga ti panagkararag tayo, datay ti umuna nga mabalbaliwan. Kasanot kayat mga sawang pastor. Let's say for example, ikararag mo iti maysa nga banag. Okay? Ikararag mo iti maysa nga sitwasyon. Umuna ti amin dita, sakbay mo nga makita nga masungbatan, wano mabalbaliwan di sitwasyon. Umuna ti amin, mabalbaliwan nga madama, kan madalbaliwanen iti kasasaad mo, wano iti kinataom, babaan ti panangikarkararag mo, deta nga sitwasyon iti panagbiag mo. So nakapinpintas kakabsat nga ti panagkararag, numaawatan tayo, ti importansya na, ti maararamidan na iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, hantayon nga mabaybayan ti panagkararag tayo, hantayon nga balewalaan ti panagkararag tayo. So kas pagarigan ko ma, in the parents' status, or in the parents' life, kumagat, digiti naganak kumagat, nagrigat dito kasasaad iti panagbiag ko, pastor, dagiti anak ko, permi nga nagrigat, jak maiturong isuda iti panagserbida iti apo. Awan sa pulamet, iti performance dati eskwela, ngam no apay met nga ti panagserbida iti apo, ket han ko nga maiturong ida. That's the scenario, that's the situation. Ngam no ito nga makitam, nga dayjay panagkararag, ket kas panangikararag mo kadeta nga sitwasyon, kas panangikararag mo nga dagiti anak mo, ket masursuro da kuma nga maayat ti panagserbida iti apo. As you pray for that situation, when we pray, we will not only, and prayer will not only change the situation, but prayer in the first place, ket datayo iti mabalbaliwan. Mabalbaliwan, dayjay kuna tayong kinaan inactive tayo, iti participation on involvement iti ministry. At apay, kasi di panunot mo, nuhaan ko nga balbaliwan ti performance ko ti panagserbik iti apo. Nuhaan nga mapabilag ti panagayat ko iti apo. Kat mayat ti nananayas ti panagserbik ti apo. Kasano nga rod nga digiti anak ko. Kat maaddaan dat tarigagay nga agserbi ti apo no awan makita da kanyak. So as you pray for the situation of your children, sika nga mismo kat mabalbaliwanan ang the process. That's why when we pray, it will not only change the situation we are praying to, but it changes us well. That's why when we pray, ito nga makita tayo nga iti panagkararag, kakabsat ken gagayem, ti talaga nga punpuntusen na wano tirtiraen na deto ikat awan sa bali, no saan nga iti panunot ken iti puso tayo. So nga ti kang runaan nga problema, okay, no may panggap ti panagbiag, kan oray ti panagkararag, awan sa bali no saan nga jay puso tayo. Iso nga, ti permi nga banag nga kitaan kan gwartsaan tayo kakabsat ket jay puso tayo. That's why in the Bible we are told to guard our hearts. Because in the Bible, as it is said in Proverbs chapter 4 verse 23, you have to keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Out of it are the issues of life. So no kitaan tayo kakabsat iti Ilocano, okay? Kitaan tayo iti panakaibalikas na iti Ilocano, deta nga bersikulo kakabsat, basahag iti Ilocano 4:23. Igagam tapusum iti amin aregtam. Mawatan nyo dito, ikayat na nga sawan nga igagam. Tay permi nga igadol mo. Alright? Igadol mo ti amin tapusum ti amin aregtam.
taaggapu kenkwana dagiti pagbanagan iti panagbiag. So no maawatan tayo deta kagabsat, nga inti puso no dayta ti pangrugyanan ken dita iti paggapuan dagiti amin nga issues iti panagbiag, masapul nga rod nga aywanan tayo iti puso tayo. Kat dayta kat awan sa baling haan nga mabalin nga maaramidan no saan nga iti panagkararag. So iti dayto nga rabi kagabsat kang gagayem, palubusan dak nga mangiburay kada kayo ti tema dayto adalan tayo, kasano nga ti epektibo nga panagkararag balbaliwan na ka. How can your efficient prayer changes you? Okay? So no kunam nga efficient, focus, wano effective. Oo. Iso nga kaya't maawatan tayo dito yung kakabsat, nga dapat ti panagkararag tayo, seryoso. Kasi dagiti pasamak ti panagbiag tayo, seryoso. No hante nga seryoso dagitoy, madadael tayo. No awan ti panang seryoso tayo, iti panagkararag. If you know that the issues in life are serious, therefore it is just but proper that we need to be serious in our Christian life. No ammom nga ti pasamak tata, senaryo iti panawon itatagat, napigsa iti guyot ti lubong, napigsa ti guyot ti gagayam, napigsa ti guyot ti barkada, napigsa iti guyod kan impluensya ti social media. If we know the seriousness and at the same time, no ammo tayo ti mabalin nga maibunga na, kan mabalin nga maaramidan na dagitoy nga banag ti panagbiag tayo, kat ammo tayo nga iti panagkararag, isulaang ti mabalin nga mangdupir, isulaang ti mabalin nga mangduprak, ti panakabalin dagitoy nga banag, nga mangdadael ti panagbiag tayo, ammok ken patsek nga mas igadol tayo pay, igaga tayo pay, nga regtaan tayo pay iti panagkararag tayo. Kasi deto yun hamo ipalubos nga dapat madadael ti biag mo. If no si kagat may sangayang people, hamo ipalubos nga madadael ti biag mo, madadael ti future mo, gapula ang ti panang surut-surut mo ti barkadam. In the first place, wala silang ambag, wala silang hirap sa buhay mo. That's the reason why mag-isip-isip ka at isipin mo kung yung bagay na ginagawa mo, yung bagay na sinusandan mo sa kanila ay nakakabuti sa iyo o hindi. Pero you cannot also remove the fact that there is pressure, there is tension, because the more that you are attached to them already, the longer that you have attached to them already, no panawam isuda, narigat. Alright? No liklikam isuda, narigat. Oh, that is how serious attaching yourself kadagitoy saan nga naisalakan nga gagayem mo kan barkadam. Isu nga dapat sakbay ng aramiden tayo detoy, mapanunot tayo de consequence na kano adda tayo ditan, ikararag tayo nga ti apo ikan na tayo ititibker. Nga ti apo ikan na tayo itipigsa. Oh. When I was in high school, I have a lot of friends. That's why I know the feeling of having friends. Oo. When I was in first, second, third year in high school, section 1 ak deta, by God's grace. Ngami di third year ako, naibuyog ak, naibarkada nak. O, THE classmate afternoon, 3 to 5, 2 hours. No hami kursunada, DJ teacher min, DJ subject, dete, anya tawag mo, dete, kasla ko maumay, practice teaching. Oo, aglibas kami. No awan kami, di kuan ka dagiti barkada mi magudwa deta classroom mi. Magudwa dagiti estudyante at anak at adu kami papanami kam agbabasketball. At apay, intayon awan tumutlaeng boring tumutlaeng ta subjected year tayo. So ganon. And then here comes enrollment ti fourth year. Kuna ni guidance kanyak, detoy general average mo. Kat dapat kat hankan nga mapanintayan ta section 1, ije ka dapat section 2. So, kasla detay permi nga bimagsak kanya ket kuna ket apay. Kita ag-degrade ko talaga nga nagdakkel din apektaran. Isu nga simuro tak napanak ijay inta section 2 iti fourth year. So nga bale nga graduarak nga section 2 basta tinasisita, may plaster ko, may limpyok iti panagbiag ko. And sa biyaya ng Diyos, nag-fourth year ak, nagbalinak nga classroom president, nagbalinak ka platoon leader ti C80. I did my part. During that time, tanakita ko no kasano iti kinapatag iti panagbiag, kanda iti opportunities iti panagbiag. Oh. So I do not only see them
No di kat di talaga dinawat ko kan inkararag ko ti Apo. Anyat na pasama kanyak, adot barkadak nga napukaw ko. Dagito nga barkadak isuda iti mangkankansyaw kanyak idikwa. Oh. Kung kunam lang deta, kastoy kat kastoy. Ti pinanunot ko idikwa, no denggak deto'y kansyaw da kat agsubliak kadakwada, nakakatkatawa ak, kan may kadwa, narigat kuntun nga awisan isuda. So what I did is, nagtultuloyak na nagserbi ti Apo, oray napukaw ko isuda. Anya kahit kung asawan nga napukaw ko dayjay companionship da, napukaw ko jay presensyada, alright? Napukaw ko jay ragsak nga kadwak kadakwada. Ngam ti matapasamak, sinuktan iti Apo, digiti anak na Kristiyano, nga nagbalin akameng ti spiritual family, kat ijay nga haan nga napukaw ti pudpud no nga ragsak, tati pudpud no nga ragsak katigiti agaramid katibanag nga para iti Apo. Ngam ti saludsod, napukaw ko nga ta amin isuda, haan. Because nabayad ti naglabas ti tawtawan, bayad ti panaglabas ti tawtawan, nagkaroon kam ti familia, digiti an anak da, adadat ta church, marits out ta church, may sursuro iti ismeken kagabsat. Ngam no kas pagarigan ko nag-give inak, kadigijay nga, kantsaw da idikwa, napasamak nga tadayjay, haan. So anya tinangtengel keng ka, anya itinangted keng kat determinasyon, nga dayjay pilinanom pinanggap mo, ken nariknam nga talaga, nga naggapo iti Apo, kararag kagabsat, kararag. Iso nga ito nga makita tayo, nga iti kararag ket san na lang nga balbaliwan ti sitwasyon, sika nga mismo ken sika nga umuna iti balbaliwan na kagabsat. Tapnon iti kasta dagiti banag nga uray no ikabil na kan iti Apo ti maysa nga sitwasyon. No sika nga mismo ket nabalbaliwanen babaen ti panagkararag, mabalbaliwan amin na perspektibom, amin nga riknam, amin nga planom, no addakan iti maysa nga sitwasyon. Apay, because it will not only change your situation in life, but when you pray, it will change you, the person you are. Iso nga iti dayto nga rabi, kasano nga iti efficient prayer ket balbaliwan na tayo. Umuna nga makita tayo dito. Okay? It reproves evil thoughts. It reproves evil thoughts. It corrects. Tubngaren na iti dakes nga panunot. No maminsan, apay met nga ti panunot ket nakapatpateg. Okay? Kasi no maawatam no kasano ti kina-impluensya iti panunot ti panagbiag mo. Dayta nga dapat pay mas adadda nga aywanam ta panunot mo. No kasano nga ti Biblia imbagana nga dapat ti dila ket mapaamo, makontrol, matame, dapat nga rod met ti panunot tayo ket mainstrakan ken ma-renew iti inaldaw-aldaw. Iso nga dapat ti panunot tayo kagabsat. No anyat makitam, mapanunot mo. No anyat mangeg mo, mapanunot mo. Ket dati panunot no maminsan nakadakdakkel ti impluwensya na. Kasla ta barkada nga kanayon mo kad kadwa nagdakkel ti impluwensya na. Iti panagbiag mo. Okay? The same is true with your mind, with your thoughts. That's why if our thoughts, ti panunot tayo kutno saan nga naidedikar dayta iti Apo, saan nga naisuko dayta iti Apo, saan nga paiturong dayta iti Apo, parnuayan na iti dakes nga panunot. Iso nga dapat, ti panagkararag, umuna nga maaramidan na deto'y kakabsat ken mabalbaliwan na, i-reprove na, i-correct na, je dakes nga panunot. Kasanot pa ng panunot mo't ministry. Pasanot pa ng panunot mo iti involvement mo't ministry. Kasanot pa ng panunot mo't panagbasam. Kasanot pa ng panunot mo't itrabahom. Kasanot pa ng panunot mo't kadagiti na ipatalik kang ka nga aywanam. How would you think of all these things? No maminsan kat san nga maikat, dayjay dakes nga panunot, di nga men? Ti panagserbitay ti Apo, paunay meten, karigrigat, kasapulak iti agaten ti Domingo, sakto man mapanin ni Jebatak, nakapudpudot, kastoy kat kastoy, evil thoughts. How can we correct these evil thoughts? Prayer.
Nakarigrigat mo, tigitoy. Kanayon lang nga may palpalagip kadakwada, tay realization da. Realization nga realization, awang pulos agresman, agsindalaeng. No apay mo't nga, digitoy mo't tinaited pay laeng kanyak mo tamiyembro. Evil thoughts. But when you pray, I believe that the Lord will going to give you wisdom and the Lord will help you, enable you, ikan nakatsirib, no kasano nga dagitoy na ipatalagkang ka, maaramidam, hamula nga maaramidan, no digat di maaramidam nga epektibo ken na bunga. Iso nga deto'y kagabsat. Panang panunot mo't panagbasam. Apay nga agbasbasa ka, kan apay nga dagat ta eskwela. Laglagi pam. Sakbay ka nga napan ta eskwela, Kristiyano ka. Hangka nga na-save ta eskwela. Kristiyano kan, sakbay nga nagbalin ka nga estudyante. So nga rod, no dayta iti truth kan kinapod no, how would you think of your studies? Dapat ti panang panunot mo, at da ka di eskwela, haan nga kas may nga estudyante, haan nga kas may nga leader, haan nga kas may nga sikat, no di kas may nga Kristiyano. Tano ti panang panunot mo, alright, ti kaadam iti eskwela, kat kas may nga estudyante, kas may nga sikat, kas may nga officer, wano anaman, you have to act according to what you have think of yourself. But the reality is, you are there not as with these things that I have mentioned, but as a Christian. Iso nga no ti panang panunot mo kat estudyante ka, kat talaga nga aramidam amin nga kabailam tapnon ti kas dagat i-perform mo dayjay dutim. Kaya ang mangyayari niyan, you will going to receive a high grades. There's nothing wrong with that. So no ti ammom kat addakat ijay kat sikagat officer, kan sikat ka, ayat aramidam nga rod. Alright? Kat siyempre kat aramidam amin na kabailam tapnon iti kas dagat saan nga mapukaw, dayjay kinasikat mo kadakwada. Bathan nga deta, ti rason kan gapuna, no apay nga addakat ta, sikagat may nga Kristiyano, anak ni Apo Diyos. So kunana ti Biblia, agbalin ka kumangalawag ken aasin iti lugar ngayan mo. That's why if you know that when you are in school, you are a Christian, happen to become a student, you must shine a good testimony. Napintas ka dapat, han nga sikat manag-absent, han nga sikat manag-cutting class, han nga sikat mangi-promote kadagiti anyaman nga linuloko. Intaunag inta eskwela, no di sika kuma iti pakakitaan iti na idumduma nga kababalin, ugali ken aramid. And I am telling you, if you will going to do and prioritize your life as a Christian, I believe, hanakamot babain ti Apo Hanakay babain ti Apo. No ti Apo iti itag-ay mo, kideta nga lugar ngayan mo, anya kunana ti Biblia, itag-ay na kantumot, kan padayawan na kay ti Apo. When you have the favor of God in your life, you will going to receive God's, or receive men's favor. Iti panagbiag mo. Iso nga no, dayjay, panang panunot mo, iti may nga banag, katsan nga umiso kakabsat. Kandakas iti panang panunot mo, iti may nga banag. Dapat masurusuro tayo iti agkararag, tapno mailimpyo, data nga klase iti panunot. So nga ito nga makita tayo kakabsat, it always start in the heart. It always start in the heart. As of this time, ada akumat inak tata because it is a welcoming program to the SOC Sergeant delegates, being the PTA president. Pero andito ako. So anong ginagawa mo? Walang kanya ka, awang problema iti panagbalin ko nga officer by God's grace. Because that is a privilege and opportunity. At sa biyaya ng John, biyaya ng Panginoon, Diyos, itatinsuro ti Apo kanya, kan karunana ti pastor ko nga in-instruct na, usaram ta impluensyam para iti ministry. So ano nangyayari yan? Kat mas adadapay nga kay kayat daka ata apay. Pastor, inka kanon inayaban na ka J-stage. No. You have to go there in my behalf. Hanakat sikat inayaban da, kinasaritak temsin, sikat mapan, tapno mapadasam. Agad kay kayat daka ngam datay sikat kanayon latta nga mapanta stage, sikat kanayon latta mapanta stage.
Mm. And in that way, you are mentoring and you are training them to be associated with different kind of people. Oh. Tao uri awan nakton, amudan tut ubraen dan by the grace of God. Oh. So in that way, haan nga madadael, the prinsipyo may establish, nalaklakam tula ang nga reach out isuna. Kan data ti makita da nga quality kan training nga dakadata yung HBBC. So nga data, kasanot pa ng panunot mo ti ministry, padagsen, wano privilege. A burden or an opportunity. Now, hamo maikat nga talaga nga dito ministry kakabsat kat matraining tayo. Oo. Siyempre, dapat kat na idumdumat HBBC by the grace of God. Training man kanti pa nagbiag. Oh. So awan sa pulam, no kayat mo nga talaga nga napintas ti pagbanagan, agandergo ka ti umiso nga training. Kat deto yung aramidin ni Apo Diyos kada tayo, babaan ti senior pastor tayo kagabsat, he is only doing this because God wanted us, through the leadership of our senior pastor, to produce hanla nga ang dati just nga member ti HBBC. No dikat di dati talaga nga excellent quality. Oh. Iso nga dati ti dapat makita tayo kagabsat, no dati 5 o impakita na kanya tayo. Kat napintas ti panakatrain na, napintas ti quality na, kat nang training tumot sa gaysada, oh, quality matters most. Okay? Quantity will go after. Iso nga deta, iso nga kanya tayo nga da iti ay aywanan na, data yung nga italkan ti Apo, ipariknam kaya tayo aywanam nga seryoso ka kang kuana, kantar aramidam para kang kuana. Kasi nung nagliway ka ti pagbiit, katawan pa nang ipakitam ti kinaseryosom, kas tanto iti iproduce mo para kang kuana. Dapat mariknana, jay sinseridad, jay panagayat, nga halaeng nga tayo anong panagtungpal. Mawatan nyo at balikas nga anong panagtungpal, tapno lang at maibaga nga na i-report mo. Okay? Oh, how would you think of this? So prayer reproves evil thoughts. Oh. Prayer is opportunity to seek refuge to God of your soul. That's very true. Numarik namon dati permi nga marigatan ka, marik namon nga dati permi nga di mo amot aramidamon. Oh, ingkay ti Apo babanti pa nagkararag. Idi baruak pailaan ket ada kidya pasukinan. Nagrigat gayam dati awan nanang kentatang mo nga Kristiyano. Nagrigat gayam dati awang kabsat mo nga Kristyan. Because I don't have both. I don't have both. Dito dadi yete dumteng ti kanito nga hamukayan. Agawi dak jay mission jay kapilya di ko ay lukat kulat tatatawan. Makitam tabulan tabituan sang sangit kan tulatan gapu jay kadagsentirik nam kat awan may baga mabalikas. Oh. That's why I have proven nga kunak karut kat ure gayam awan maibagam nga balikas. Ammo ti Apo ti rason kang gapuna dagiti luwang agtedted ka nagarubas ta matam. Because God sees our heart, knows our heart. Ammo ti Apo no apay ngagsangsangit ka. Amo ti Apo ti rason ti pagsangsangitam. Iso nga uray no hamo pay maibagagayaman, gapod di kadagsen, di karkargaamon. Kat mailuwam latan, hamo mapupuutan agluwa kalagayaman. Oh. Kaya it reproves evil thoughts and prayer is an opportunity to seek refuge. Alright? To the Lord of our soul. Iso nga imbes nga tila at nga papapanan tayo, no makarik na tayo iti panubok ken panangatakar ni Satanas kada tayo. Agtaklin tayo ken agtaray tayo iti panagkararag. Agtal na ka kararwa kunam. Agtanang ka, agtugaw ka. Kung kasanot kinabisim no hamo amot una emon. Laba dito iloto dita dalos dita anya nga ta. O tapos sa danto pa lang sa unga sa udita. Mama te kastoy ko, papa te kastoy ko. Tugaw ka. Kararag ka, Apo, makitam tiag na mga sitwasyon ko itata. Hangko mo, Apo, no yan at una dito'y Apo Diyos. Jak kayat, Apo, nga adama baybayak, adda iti maaramidak kat adama liwayak. Kayat ko nga mabalanse, Apo. Kararag. Iso nga deto'y pa nagkararag, parmeken na kagapsat. Dupraken na,
ikurihir na iti dakes nga panpanunot. Oh. Isong ano, anyaman nga banag aramidam para iti Apo, han nga dakes dapat ti panang panunot mo deta. Uray no anyat ibagbaga ti tao keng ka. Uray no anyat mariknam. Kat numaminsan kat ni Satanas kat dupiren na ka. Agkararag kalaeng tapno dagitoy dakes nga panunot. Sukatan ni Apo Diyos iti nasayaat nga parang panunot mo kadagiti banag iti panagbiag mo. Oh. Anatinan anay nga liwliwatay deta, Philippians chapter 4 verse 8. O nya kunana, finally, brethren, whatsoever things are true, things are honest, things are just, things are pure, things are lovely, things are of good report, if there be any virtue and if there be any praise, think on these things. So dagiti ti banag nga panunutan tayo kakabsat. Dagiti dapat ti banag nga panunutan mangoccupy kadagiti panunot tayo kakabsat. True, honest, just, pure, lovely, good report. Alright? Dagiti ti dapat nga panunutan tayo. Sursuruan tayo detay. Sa kumadya, prinsipyo nga, problema manen. Kat no problema. Anang arot, problemaem? Haan nagagabsat? No adda dita ta problema. Hamo dapat problemaen. Gusto mo saan? Problems are not made to be a problem, but problems are there for a solution. Oh, problema lang aro din tapos problema ang lang awanin na. Talagang nga problemado kan. Ngamno ta problema kat addat ta ti panunutem hamo nga problemaan ti panunutem solusyon dayta nga problema. Oh. So ti pangrugyanan tayo nga pangalaan ti solusyon kararag. Oh, problems are not there to make a problem to make it as a problem, but problems are there to find and make solutions on it. Oh. The first way in making solution for our problem is to pray. Oh, amen. Oh. May kadwa. Mag-jump tayo point number 7. Not only efficient prayer changes you because it reproves your evil thoughts. And then secondly, nga makita tayo dito, it reproves spiritual dryness. Prayer reproves spiritual dryness. Mamata nyo natin, spiritual dryness, dapat nuwan kan mabalin kakabsat. Liklikan tayo detoy. Arami din tayo amin na kabalan tayo kumababan, titulong kang parabor ti Apo, tapno saan tayo nga madanon detoy. Sinagtaltalon ka da ka ditoy. Oh. Now, nagastos kakabsat, no tataltalon mo, kat kakastuyon ti kadadakkel ti rengat na. Oh, napadasan yun tinakakita taltalon nga dareng at na. Kaya't nga sa wendeta, alright, permi nga dryan. Tigang na yan, dry na yan. Oh. Kat no padanumam, tapno aglunit deta rekang na, it takes adu nga danum. Kastamot kakabsat, in application to our spiritual life, no dry ka nga permin, narigat, parabor laeng ti Apo, sa kantumanen agbalin, nga nadanum, tina-spiritual na panagbiag mo. Iso nga umuna ti amin, maawatam kuma de casualty, maawatam kuma de rigat, iti panakapaisubli, di napintas nga anayas ti spiritual life mo. Sakbay mo nga panunutan iti agbackslide, wano lamamiis iti na spiritual na panagbiag mo. Lumamiis ti relasyon mo iti Apo. Kasala pa nag-asawa. Sakbay mo nga han nga pagpagunyan ta asawam, panunutom nga umuna no anyat epekto na no nga pagpagunyan. Sakbay mo nga kutsen talinuto ta asawam, panunutom nga umuna anyat ibunga na. Mawatan nyo, jagat kung ay pakawat kagabsat. Sakbay nga planuam tihan nga ginvolve inti ministry. Sakbay nga planuam iti mga ramit kan mang panaw ta ministry ngayon patalik ti Apo kang ka, babayan ti senior pastor tayo, panunutom no anyat ibunga na.
Tiyan mo tayong kat nakarigrigat ng kagabsat, digiti ado nga ministry tayo. Nagkamali ka, narigrigat nga amang tawang ministry na. Tati ministry kagabsat, sala nga isu ti mangya sidig keng ka iti apo, hala nga isu iti mangidurun keng ka nga talaga nga agro ka nagmature, no di ka di isupay ti mangigawit keng ka tapno backslide ka. Oh. Amen? Nagiti ministry tayo kagabsat kat detat mangipakita nga ti apo kat adda iti makita na nga potential kan panagtalik na ka. Oh. Gahalaang deta no, agbalin ka nga faithful. Oh. Maka-beneficiar ka pa ikan, agbalin ka nga blessing iti sabali. Anya da ka didagiti signs iti spiritual dryness. Oh. Tapno maawatan tayo, kan makita tayo no da tayo kat adataytan. Tano dry kan, spiritually, padanumamon. Oh, itatata na lang kapelag gasolina, padanumamon. Amuyuray nga ngumina gasolina. Di pagpagitag dito, amuyuray nga umadayugat kas talaunay. Iti apo sa kantuag sublikang kuana. Spiritual dryness signs. Number 1, serving without fervency. Nyat-ket na sa waneta, serserbi ka laeng out of duty. Awan iti apuy kan excitement. Oh. Kasla ko mano GNC, BYL, young people. No kasako no kumat kina excited, mut ka dagiti trabaho iti eskwela kat dapat kasi kumamat kina excited. Diyo Ada dagiti project yung nga video in ta eskwela yo, kaya magkayam ti agsapa nga nariing. Ngam no good news club, kat ipaturak mo nga awanen, lumtak tangipon mo, di kanto pa'y bimangon. No fire, no excitement. You are doing things, alright, of which awan ijay plano iti apo. So agserserbi ka laeng, nga tay kunak karot tatayan, gapuna ta, day takat na ipatalikin ka. Ngam no kitaam, kan utubam, i-analyze mo, awan iti apoy na deta. Isu nga uray kasanot kinaado ti kayo nga isong rod mo, no awan apoy na, awan maaramidan na. Isu nga uray kasanot pagkaaramatam, kasanot kaado iti ministry nga yan mo, no awan iti apoy na deta, kan awan iti makita nga excitement na deta, kan awan ti makita nga talaga nga ayat na deta, nga aramidem deta nga banag, awan maaramidan na. Oh. Ti panagserbi tay kaniya po Diyos kagabsat kat detat pagakitaan, ti panagayat tay kankwana. That is a sign of how we show our love towards God. No agay ayat kay ti may nga tauhan nga mabalin nga tay sitsitik nga panagayat. Oh. Apay nga kasto ti panangibagak deto kasi no maminsan kada tayo kanya yung ngayang people pero de los buenos, when you love somebody, when you love someone, I believe you do all your best. Tapno laang maipakitam, maipariknam deta panagayat mo kideta object iti ayat mo. But why is it that you cannot do that to the Lord in serving Him? Kayam ti agpuyat, aging ganat alas 10, aging ganat alas 11, aging ganat parbangon, tapno laang ti kasta makatungtungtong mo, makasarsaritam, day tangay ayatem, gamham mo nga kaya, iti kasta nga banag nga aramidam, para iti panagserbim iti apo. It is in the matter of heart. It is in the matter of your love towards God. Kaya kung minsan, yung spiritual dryness natin, nangyayari yan kung yung puso natin, yung pagmamahal, pag-ibig natin sa Panginoon, ay unti-unti nang nawawala. Kaya mag-isip-isip po tayo. Ulitak manen, given yun, maawatang kayo kagabsat, da kayo ngayang people, maawatak ta kinaaram yo. Maawatak deta. Ngam pangaasim ka dia, tahan mo nga ipalubos, nga ta kinaaram mo, dadailan na ta commitment mo nga panagserbim ti Apo. Tata kinaaram mo, lumipas deta. Kinsan mo nga sigurado, no dayta nga tao nga ararmom mo no pagpapaaramam, kat isunto ti talaga nga intet ti Apo ken ka.
kat no nagpaidaros ka, nagpaiyayos ka kideta nga riknam, dinadaal mo namin pinsan ti commitment mo, ti panagserbim kan panagayat mo ti Apo. Can you imagine that? No anyat in sakripisyom. Di kinabaram nga agserbi ti Apo. Di ayat mo para ti Apo. Oh. Hangga pa lang agar-aram no hamo pa'y amot agnakam. Apay palubos mo nga madry lang ta spiritual life mo ng permi nga ta emotion mo tariknam. Kan para ta bagbagim permi nga nakapinpintas niya nayas na. Pero ti spiritual life mo, okay lang kang agdry. Okay lang nga lumamiis ti panagayat mo ti Apo. Nga mamo may palubos, nga lumamiis ti langan-langan nyo. Sut ka po nang haan mo pa nga maliwayan, ti agchat kan kwa na. Simang puta ko, nanganak ko, maturog tan. Haanan nga angaw kagabsat. At paunay lang nga kinaimot tayon. Deta nga tawan nyo, agtutubo ka na ko, ubing kayo pailaang. Nalawag ta ko na ta Biblia. Nga ti kina agtutubo yo kat maaramat kan mausar ko mapara iti Apo. Ngam apay mat nga may paidam deta nga kinagtutubo yo. Para iti Apo, tapno laang, mapagustuhan ye bugod yung nga bagbagi. Napuyat ka, gapot pa nag-ML. Napuyat ka, gapot pa nag-cellphone. Kinabingatan na, awan pigsam nga agserbi ti Apo. Anyat klase nga panagayat ti Apo deta. Di mo man lang mapanunot. Sinut nang ipreserba tabagim nga agpuyat tapno makachat mo lang. Hambang nga ti Apo. Apay nga ro, tamo may kanti oras mo para ti Apo. Are you listening, young people? Don't tell me nga insensitive bakit tarik nam amok deta. Nagbalinak mo't abaro. Han nga lakay nga bimaro. Ubing baro kan nagbalinan na taengan. Amok tirik nanat agayat kan maayat. Amok tirik nanat kan amok digiti banag nga aramidam. No agay ayat ka. Ngamsan mo ngay palubos. Nga ti panagayat mo iti Apo kat maabungan. Ti panagayat mo kideta nga tao. Try to think about this. Hamo nga mabalin kumakan no mabalin. Han mo kumanga isuksukat detar aramidam para ti Apo. Oh, no si kamat kat babae ka kumagat agaram talalaki kat natakneng ka nga babae. No ammom nga talalaki kat permi nga aktibo. Ti umuna nga dapat nga ibagam kang kwa na uray permi nga crush mo mat isunan. Brother, hanpay nga panawen agserbita pay ti Apo agwasbasa tapay lang. Ammuta deta nga role. Detat natakneng nga babae. Hamo nga ibagbaga kang kwa na nga, mamuan da pastor. Maamuan ni Pastor Bert, tiran na tanto man ta pulpiton. Hana maamuan no hantang ibagbaga. Klase nga panunot. Urayan nyo man ibagbaga, apay dimikad madlaw. Apay na yanak kami di kalman. Makitak lang tama tayo agsabat, amukon. Teka na yun ibagbaga ni Pastor Probin. Hang kami laang agun-uni, haan kami unay nga nalaing, ang pang-aasiyuhan da kami mat pagbalbalinan nga tanga. Oh. Are you listening? Teko na da nga roden. Apay, di mo unay kadwagan, di mo unay nga, di ka ibagbaga ka ni Pastor, di kita plan-plano. Babainak ka ni Pastor, ta isupay nga panunutin na. Pero di ka makikuyukuyog kang kwa na. Mabainak kang pastor. So kaya't mo nga sawan, di kita magkikuyukuyog kanyak, amang babain da kanyak. Panagpanunot. Spiritual dryness. Serving without fervency. Insuro ti pastor tayo kagabsat. Ta ministry, han nga iso dapat pakaigapuan ng tapnon ti kastagat agbalin ka nga apektibo kan aktibo iti panagserbim. Han nga gapunat at ministry. No digad diti mangiduron kang ka, di relationship mo kanya panagayat mo ti Apo. Tano deta relasyon mo ti Apo kat napintas, uray awan pay ministry itata, gapo di napintas nga relasyon mo ti Apo, isuntot mangitid kang ka. Kan ito suntot paggapuanan ng adanto, idigiti maitalag kang ka ministry.
Ngumure kasanot kinaadot ministry mi tatano awan ti pudpuddo nga panagayat mo ti Apo, mapukaw mo to di kita. Kasi apay, oh, di ministry pampanunutam kam kasano di relationship mo ti Apo. Iso nga deto'y training ti pastor tayo, may panggap ka deto'y realization. Hanyo nga dapat nga dagdagsan deto'y kakabsat. Hamoy bagbaga nga nakarigrigat. Haan, kasi parparwarin lang ti pastor tayo, pus-pus-pusin na tayo laang, tapno rumwarpay, di potential nga talagang adda kada tayo. Oh. Sa kuma, oh. Miyembro kat inta music, instrument, kadadad dumapay. Oh. Kumusta mat ka ro, digiti na ipapaiwan kang ka. Mawatan nyo, ikatinta, oh, numaminsan, alagat agsauak in my observation. Oh. No awan ti talaga nga seryosum ti ministry, han ka talaga makapag-effort. Makapag-effort. Pastor, sinatak isunan, han na pa'y nga sinin. So anong arudan, your uray ko response na. Sino deta aywan mo, ije lang gayang bangir nga cruising, apay di mo lang mapamadano nun? Are you listening? Awang ngamin lugan ko, pastor. Katnoyin kayo ag night swimming, kadaing kayo ag paspasyar, kayo magbag na oray na adayo. Dagito nga ministry, patalag ti pastor tayo, antay lang kahit ag efforten. Nagrigat ngamin pastor Narigrigat to, numabaybay am deta. Kasi no awan ti panangigadol mo, kadagiti banag ganay patalag kang ka, awan pakakitaan ti kinaseryoso ti panagayat mo ti Apo, dahitat ininot nga pagkatnagan kan pagdrayan ti na espirituan na panagbiag mo. Numadlaw mo mat gaminin nga dati akudre-kudrepen kakabsat deta sila mo agad puyutam. Mawatam, hamulat na nga itultuloy nga, mapanen, mapuyo-puyon. Di ngamin, sino kada kayo, idi kwa, idi, ununa na panawang kat, ada kingki, amuyot kingki. Oh, di ngamin no naangin, aglalo no ti balayo, idi kwa kat, detay natitid pela nga bolo, ada pagsirkan ti angin, no makitam nga detay, gangat ko madya kingking kat, agkasdayan, ayat aramidam, inka mangala iti pang sarang mo ti jaya paggapuan ya angin at apay di mo kayat nga maeddep. Tano maeddep day king kay idikwa narigat mo tuman nga pa narigat ka nga agsapul tuman ti pangsindimon. Arami dam amin nakabailam tapnosan nga maeddep. Baliktad tatan no maminsayan kat igagagara tay pay nga eddepenan datay mang pugson. Apay met panagrik namin may pastor kat talaga nga mapantarik na ako nga backslide. Kat anang arudan, intulog ko pastor, hamo man lang inlaban. Kung sa kanya, kaya mong ipaglaban. Okay, mawatam? Kayang pa yung sungbat-sungbatan ni nanang mo ka ni tatang mo nang dahil sa kanya. Nagagawa mong ipaglaban ang pag-ibig mo, maling pag-ibig. Uken nga ayat. Kaya nga ilaban. Ngam apay ta panagayat mo ti Apo mo kaya nga ilaban. Are you listening? Oh. So nga deta. Agibuyat ka. Awang mo't ibuyat mo. Empty ka mo't. So kaya nga sawan, kasano nga gagbaling ka nga blessing. Kada kita tao nga kapulpulapul mo kan impaiwan ti Apo kang ka. Baban ti pastor tayo. Ti asin nga adda kada tayo, haanen nga marikna ken maramanan iti apgad na. Kung namin ko pasukin, nawan day dayaw na ti ubing, taga pasukin ka pa ng awan asin mo. Inyo kahit na nga sa wanday jay, awan day dayaw mo, no awan asin mo. Our salt is not salty, our faith is no longer contagious, hankan nga makaakar. Okay? Awan ti mariknada nga detay kuma reregtaan keng ka nga panagserbim ti Apo.
Nga te pelang makita da kang tan ni brother ren, tan sister ren teon. Oh. Awan makita da. At apay, awan abgad mo, awan ingel. Oh, sino kada kay dito iti nakapada sentikwa nakaramanan te nakaingingel nga suka. Nulukutam ko mate nagyanan na. O anyat epekto na. Kay uray ko lang lukatam kumagat. Talagang aggressman ka eh. At apay, nariknam di ingel na. Datayo, no dagiti young people, kung sino man ka datayo, no adadaan believer kakabsat, kakadwa tayo, marikna dangat at ingel tayo. No kadwam ko madagiti friends mo, kat mangang kayo, may bagada nga uy, besh, ipag-pray mo takanin tayon. May bagada nga takasjay. Are you listening? Jek papaubra ti jay project jay PTJ eskwela. Nagmerienda kami no kagat no may ranakag merienda magmerienda kat may ranak nga daak. Kuna jay puruman dagat oy gure kayo. Pastor kararakan. See? Dagitoy hampay nga namati kan hampay nga miyam rukat amuda deta pa nagkararag. O datay nga ron. So nga deta kakabsat, we lack intensity of sharing our testimony to others. Our prayer is dry. Our service is dry. That's the reason why no kasto yung arot ti estado ti panagbiag tayo. Anya nga arot ti dapat nga ramiden tayo. Kunana dito yung Psalm 63, 1-3. O God, thou art my God. Early will I seek thee. My soul thirsteth for thee. My flesh longeth for thee in a dry and thirsty land, where no water is, to see thy power and thy glory, so as I have seen thee in the sanctuary, because thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. Numarik na tayo kakabsat, ngaglamisan, ti panagayat tayo ti Apo. Kunanay jay Psalms 42:1, as the heart panteth after the water brooks, so panteth my soul after thee, O God. No kano daytay ugsa, kat mariknanan ti panakauwaw, amin nga nabatbatin nga pigsana, agtaray deta, tapnon ti kastagat sapulen na, iti maysa nga danom, wano karayan, tapnon iti kastagat makainom, ken mapnek isuna. Oh. Anyat na gana iti animalin nga dete kwa. Kalaban kumati uleg tapos ada dete kayo nga mapan na pagkagatan. Ada sa bali pay tatay, ada pay sa bali nga animal de yay. No aglablaban da, ada dete mapan na pagkagatan nga kayo tapno di jay ti mapan na pangikuan de jay dita jay uleg. Tapnon tumanen mapantuman makilabanen. Kalaban naman jay ulugen. So dayjay no amuna isunan nga nakagat jay uleg ket kimpet jay dita. Agtaray ki dayjay nga kayo. Tapos ijay ti mapan nakagaten tapno isut pangirwaran na dayjay dita nga adda ken kuana. Kanya tayo tinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Adu dagiti dita nga kumkumpet kada tayo. We are exposed in the world. Isu nga dapat iti panagbiag tayo, hantay ipalubos nga lumabas ti maysa nga aldaw, nga awan panang sarak tayo, panakitungtong tayo, ken panang ipaay tayo ti oras tayo para iti Apo. Day talaang ti solusyon, tapnon iti kasta, it reproves our spiritual dryness, agkararag tayo ti Apo. Day tat kasapulan tayo kagabsat kadagiti churches, tapnon iti kasta ma-fulfill dito vision iti Apo, babaan iti pastor tayo with regards kaya dito discipleship, through this system of coordinators nga napintas ti bunga na deta, datayo nga intalkan ti Apo kadagiti miyembro nga aywanan tayo, mangrugi dapat kanya tayo, di pa nakautob ti kinapatag dito nga programa iti Apo, dito nga vision iti Apo, banipot ti senior pastor tayo kagabsat. And if we will going to take that personally, seriously, dapat makita tayo di bagitay nga rod. Pite dakbang agminister. Kayat ko ti agminister Apo,
nga maapo Diyos, pangaasim, iplastar na kaditap nun ti kasta na pintas ti bungaan, ken epektibo ak kideto nga impaiwan ti pastor ko kanyak. What we need right now is to look not only the ministry, not only God, but also ourselves. Just like Isaiah, idinakita na ti dayag ti Apo, anyak kunana, hanak may kari. Hanak may kari Apo, kastatay dapat kuma, agbalin tayo nga anes, halaang nga tapno maibaga nga detay, adda ka di jay nga agperform ta ministry. Oh, laglagi po no hanga umiso ti biag mo kat agperform ka ta ministry, no dagpalpak ta ministry, you are accountable to that. Awan ti sabali nga makaamo, hanman amo ni pastor, hanman amo sinuman tinayasign nga mga iwan kideta nga ministry. But you, sika, datayo amo tayo, nuhaan tayo nga nagbiag, kana nga umiso ti puso tayo, ti panangaramit ta ministry. Oh, so dapat dejati katan tayo kakabsat ken kagayam. So dapat ket diyan na pudpudno. Kumangat talaga nga puso nga panagayat tayo ti Apo nga aramiden tayo digito nga banal. So our life, our thoughts will be reproved. Our spiritual dryness will be reproved if we are going to pray. So kararag kakabsat, daytoy ti maysa nga banag nga dapat nga aramiden tayo ken kang runaan nga tulong nga maited tayo iti panagbiag tayo. Rigat, ti kang runaan nga tulong panagkararag. So nga, I hope and I pray that after this message, we will try to look our own selves, evaluate our heart, evaluate our life. Are we karkararag te ba nga talaga? No agkarkararag tayo, hamo nga makita ti dagas nga panunot. No agkarkararag tayo, hamo nga makita ti dryness, ti panagserbi tayo, iti Apo. So I hope nga iti dayto nga rabi, we will be honest to God ket kunaham, Lord, pagkawanen na Apo, at dadadag iti dakes nga klase at pampanunot Apo nga da kanyak towards the ministry, towards the activities of the church. Apo tulungan nak, aminak Apo, nga kadeto nga gundaway Apo Diyos ket dry ti relationship ko Apo kang ka, dry ti ministry, dry ti pusok Apo, nga magyaman nak Apo, ta impakitam ken insurum kanyak Apo, no kasanot managayat mo kanyak, kanuan niya't mabalin nga ibunga na, no agtultuloy nga nadaray iti relasyon ko kang ka. So nga iti dito yung Rabi, I hope as we go home, we will evaluate ourselves. As we prepare for this one of the greatest ministry and activity of the church of the HBBC, the Church Strengthening Conference kakabsat. Awan kuma iti paudi, awan kumat maguyguyod, awan kumat mapilpilit, amin kuma kadatayo kakabsat, manipod kaubingan, aging ganat kataengan, by the grace of God, mayroon tayong maiaambag para sa success and victory ng conference na ito. It's only by the grace of God. If the children can do, the young people can do, the adults can do, yes, they can do it. Why? Because God can do it. We are enabled by the grace of God. So nga, isagana tayo ti puso tayo kakabsat. Isagana tayo ti bagi tayo. Kararag tayo. Meet with God. Sit with God. Open the Word of God. Talk to Him. And then, let's try to look our heart and be honest to Him of what we need nowadays. Thank you so much, Pastor Proby, Pastor John, for this opportunity. Thank you, kakabsat. Yan ang bagarabi tayo.